Pirthel on global warming lapan weather unpredictable pa joy ni kedam tang thang ni phai phor ni anarlo por phai simalom Parkup Pahar polling station angkang men Herai thepo keklo ahir kangtangrak ajok doning ko ra phoso se ahem na hok ponlo Pirthe non ke inglong alok kana hok bom lapen thengpi thengprang nang kivir bom ajok Pirthelong global warming setami nang bat bom lo la so ajok Pirthe nang chikirla bom lo Lasom si corona vurpen chenglok penangan Pirthea dangalong asona vurpen danglok kaprek kaphere mi athai nang do bomlo lasom si kedam tang ni phai pho arni anarlo por phai sia por malom socheng dhenta constituency ka parlo jasmet hakko pen inglong arlo ke do akar biara ratum jasmet Parkup Pahar polling station angkang Herai thepo keklo ajok doning ko ra pho ahem bangki sarnung do amta klobang wang dalan pinlo Kisung ke arong lake senso bey arong BCM terang arong nornoso ingtiarong langmipi kroarong bir phangcho arong nornoso biarong kaddo kabe rong trok ahwaralong bangso Herai thepo klodamlo bangso Herai thepo keklo ahud hema sarung pentanglo osomar pen sarphi sarphatum kachepa chonga dimaklong kavia jok arenga hu kisodunatum taddulo Lasi Parkup Pahar arara tum akisunga puthak prap jin pen KAEC kacarya tum akirap kapali damja phansi Parkup Pahar arara tum pen kachuningri padopon Lason tak taksi nilib ahavar chokihula havaralong setami ki ongdung Herai thepo klopon bangso Herai ke klo ahud hembrit kana hok penan parta rihing amiar chok thengpi thengprang setami kana hokdun donanglo Herai keklo akele ke ong parpi ka jok malom so apor anabangke gari ka cheleng setami ington ponang koklo News report Bikram Teron lapen choki hola pen Sonjit Kro Karbi Anglong live